Akhirnya satu vitaminan terima almarhum Salmon. Jando mandang guru di hari panen, saraso jantuang deh disungkui jamen, katonan pule ala basan dia banyak saginyo. Janji dibuat dia adik bapak liang ka urang lain. Antara mangalah denai adik sisiakan dia denai nan indah badayo ragam alasan dia pambatenyo. Oi adi lai dan tahu yo nanta sire koma dia tahu jo ere yang kato sampai tahu jo bayang dia kato putus usaba le kato kade naiko elok nan bana kamu sokan de adonan labiah bapunyo mangkonyo de nai de oi adik sisiakan. Lamanya toan jo kato di bati kok den paturikan dia oi hati dan ibu putui jo aku kadenai ule panyambuan cinta banang dan lapuak dia kain salai babagi edo antara mangalah denai adik sisiakan dia denai nan indah badayo ragam alasan dia pambatenyo. Oi adi lai dan tahu yo nanta sire koma dia tahu jo ere yang kato sampai tahu jo bayang dia kato putus usaba
dilek katon kadenaiku elok nang bana kaungkokan de adonan labia bapunyo mangkonyo denai dia oi adik disiakan. Oke, masih bersama kami di sini Info Sleep Musik ya. Baik, kali ini kembali dulu buat